Nokgrekoni jokbae Rongkon napake, Pelgadare napake, Damalgre, Dorambok, Garobadha napake ia re·anggen. Jinjiramona jokanggen. Yo, doha dio dia. Ba chekrangkon, musur chek ong·jakon ide. Musur chek chonako ra·jok ra·jok, musur chek ong·nama. Skang pachangna Ganol chimaba dal·enga ian 2021-ni. Tura jolo, Rongram jolo mikka wajokode. Rongram gita jokbakba chiring, Rongkon Boldurengre gita jokbakba chiring. Aro Rengre chiringrang bra jokode bilongen dal·dapa ia chide. Rengre chiringrang bilongen dal·jokode bilongen dal·dapa ia chide. Ganol chibimade. Indiba Turao wa ong·oba bajar Babupara jolrang wagipade Dilni chibima gitasa jokanganigimin dal·ja Ganol chibima. Indiba Ganol chibiman bade brade braia. Ian Garobadha Goramarao braimna jokanga. Unode ka·ma jolrangchide bilongen dal·dapgnok Ganol chibimaba. Hai, man·aijok, man·aijok, tarkongbo. Tarkongbo, tarkongbo, yo, na·de. Manderangde koksin sakpiljaengjok. Indiba na·tokon nangnade gama gajoma. Na·tokon nangnade gama gajoma. Chiringba bajede. Tumsi ong·onba gimikkode man·a nade. Uni. Bang·bea. Chonakode ra·ja. Ana man·jama chonakode. Chonako ra·bo, dal·akode ra·nabe, dal·ade bitchi sigenba da·o. I man·ambea. Ari kenai gure malna. Rimbila haide. Rimbila siltongde. Oh, mo kurani hai bia. Ai, ia namaijok nade. Namjokba. Kurani kudara no. Au, manjok de. Ha? Iki manjoba. Ayo. Sokmanja. Sokmanja. Ora sakgni. Sokmanja, ayao, ia, ayo.